ees koj tus kwv thiaj ees lawv kom wb rhuav wb thiaj rhuav thiab lawv tuaj hais koj koj tias koj tsis cia. Muaj xim li cas? Koj twb tuaj nrog xov yog koj ua txiv koj tsis hais. Koj tus txiv, koj tus txiv, koj tus txiv, es koj tuaj ua li koj. Ntaus kuj ntaus tiag, ntaus mas, ntaus kuj ntaus tiag, ntaus kuj ntaus tiag, ntaus kuj ntaus tiag, yuav ntaus kuj ntaus li tiag. Neb tsis ntshai npam li ho. Tsis npam qhov twg na. Niaj hnub no neb puas paub, cov kwv tij no na dag neb poob nyiaj poob nyiaj poob nyiaj qhov lawv puas pab neb? Lawv pab, lawv pab, pab neb pim na, pim los koj kuj muaj pim na. Neb phem lawv, neb poob nyiaj kom neb liam mus ntaus mas, ntaus tiag tiag. Txhob ntaus, kav liam. Lawv yuav lawv txoj hmoov xav qhov tseeb rau neb. Koj tuag ua ntej, koj tuag ua ntej, koj tuag txeeb. Kuv tsis tau phem, kuv tsis tau ua phem, kuv tsis tau tuaj txeeb koj tus. Koj niam li cas thaum yog tuag koj tsis tuag, tuag kuv nyob los tas leej twg yog tus xauv qhov tau na. Kuv tsis pub los qhov twg, koj tuaj yuam sij los kuv tuaj mas. Ntaus mas, tsis yog leej twg mas. Kuv muab koj xaiv cia, kuv tsis tau nyiaj dab tsi. Kev npam kuj npam mas lawm. Koj tsuav ua ntej, tsis ua cas li, kuv tsis tau txeeb dab tsi. Koj txeeb, kuv tsis tau ua cas koj ua. Neb foom khaum neb, neb foom khaum neb. Koj huam mas neb kaub neb xwb. Neb ua neb rov qab hais khaum neb xwb. Paj Mov thov ob niag zoo ob niag muab. Thov, saib los kuv muaj xim na. Koj txeeb na, poj niam kuv tsis tau pom ua cas rau koj na. Koj txeeb koj mus xwb na. Kuv tsis ua na. Koj hais los koj na. Koj poj niam xav koj ua, koj poj niam xav koj. Hu tiag, tiag na, saib nej hais cas xwb mas. Hu tuaj, hu tuaj, hu tuaj saib. Leej twg yog tus lim hiam hu na? Nej lov na los, nej kuj txeeb ntsia tiag txog qhov qe. Muam phauj los tam no peb tsis muaj muam phauj thooj li koj li na. Tsis muaj nyab koj tus kuj tsis txhais yam koj a. Tsis txheeb tiag. Tsis txheeb yam koj, tsis li koj tuag tag ces. Ces koj txiv tuag koj ho tsis tuaj pam. Hais mus koj na. Kom tuag ib tug npua rau yawg koj tsis tuag li na. Kuv tsis tuag, tuag koj no tuag kuv txiv nyob kuv yug kuv. Koj yug koj tau koj txiv tus qaib ua koj thiaj yug xwb ne. Lub ntuj no sawv daws nyob hauv tiag. Nrau koj ua ntej no los koj mus qhov no tod nrau koj ua ntej ntag. Peb lub hli ces koj tuag ib yam tiag. Xaus mas. Npau tau ces las, kuv kuj npau ib yam tiag. Kuv tias npeem no ne. Es koj tias npeem ib leeg ib nrab nej yuav xov kuj xov tib nej li sab tsev xwb. Koj los dag rau zej rau zos hais tias peb tsis npeem. Neb ob tug na, lus tshaj plaws li os. Neb tsis npeem qhov twg, xyov leej twg yuav twg. Tsis them. Tsis them los yeej tsis ua cas, tab sis thov kom npam neb nyob nkaus cov npam nej ntag los. Nej tuaj txhos ces npam nej ua ntej tiag los. Neb tus phauj ua zoo. Kuv tuag, kuv tuag, kuv tuag. Ntshai tuag li lawm tsam no. Xyov leej twg yog ntsej muag dev. Neb yuav yuav cas thaum peb hais rau neb tsis zoo ces yus nkag kuv tuaj hais ces zoo ua zoo. Neb yeej hais, neb tshab poob kiag, neb lub tsheb los yuav poob los. Wb li poob los neb li yeej poob ib yam thiab mas, neb noj lawv nyiaj ntau luaj neb yeej yuav poob. Yus niam txiv tuag tsis pam kuv pam koj, koj txiv tuag los kuv twb pam lawm thiab. Pam qhov twg? Muab kuv txiv li teb tsho los pam kuv txiv thiab na. Es kuv twb pam thiab ne. Kuv noj yawm txiv peb mas kuv twg, kuv tau noj kuv twg. Koj txiv twb noj tas na. Es kuv txiv noj yog kuv txiv noj na, koj hais tias kuv noj. Koj txiv noj los yog koj muab koj txiv teb lawm, yog koj li. Twb tsis yog koj li. Ntsej muag yog koj ntsej muag na los. Koj Hmoob Vaj ib yam koj ntag lauj. Kuv lim hiam los koj lim hiam. Koj mas yuav nws hnub mas koj lov, yuav ncej ntawd. Koj lov ntag lauj. Kuv tsis lov, kuv Muam Phauj los yeej tsis yog Muam Phauj li, mus ntsia tiaj toj qaum pem Muam Phauj tuaj koj mas. Tsis li, tom ko peb li. Peb tsis yuav poj qhov twg na, coj xeeb xeeb nej coj mus xwb na. Kuv hliv qhov twg thaum dej los txog ntawd kom pog tuaj nqa mus siv na. Koj twb tsis nqa na, koj tsis nqa pog, tsis tau li siv, koj twb muab koj kev koj li puas koj hliv pov tseg. Kuv hliv qhov twg? Kuv hliv qhov twg? Peb yuav lub no thauj ka tham tau lub no. Nej hais tias yog nej pog tsis pub tej li nej yuav pog tua pov tseg peb ntshai. Peb hais qhov twg? Peb tsis tau tua pog na, peb pog na. Peb muaj lam thav os. Tua xav tau pog peb pog peb pog. Peb tsis lam xav pog zoo. Ntsej muag yog leej twg? Koj yeej txiav nrad tias koj pog tuag lawm, tus no tsis yog koj pog, liaj teb tsis yog koj li os, koj pog yog tuag tas puag ntxov ua. Saib mas. Yog ces koj nyob ces pog hais tau ua ntej os. Koj tias kuv coj koj mus tuag pliag, muaj phoob koj ua lawv tham qhov twg? Nej cov pam nej tsis coj pam hauv tsev, nej coj pam tej pem. Nws ua ua niam, nws twb tsis pub los ne. Tsis pub los ces lawv saib hais tias kom muab Cheb Yees ntsia no ne. Cheb Yees yog kuv hais na. Koj hais na. Koj hais na. Koj hais tias kom nej txog mas coj pog los na. Ntshai khwv nyaj. Cas koj ho tsis mus khwv thiab, koj tuaj muaj teeb muaj tag thiab, hais zoo zoo tu faiv nuav nrab kuv tau yam. Tsis faiv yam li no mas pog, tsis faiv, tsis faiv. Ntiav peb twb tsis yaim koj ko taw. Tsis yaim ces koj tsis tau kiag. Tsis tau los yeej tsis tau, sawv daws plag kom tas li ntag ho. Muaj cas hais cas tsis hais, muab koj yaig tsoo tas. Es peb twb mus hais, yog Thoom kwv tij, yog Thoom kwv tij tias tshuav tau peb thiaj rhuav ob pog tau txhob hais ntag. Txhaum thiab los mas. Kwv tij twb tso lus. Tiag na. Nco ntsoov na.